Bismillahir Rahmanir Rahim. Yar age Amerika Bangladecór maze lamiyóre Bangladecór tinnúa dhoóñr dhoóñr military department loiyóre leththui goríyóre Arkanor maze Mog bagi ókkolóre modot goríbolla buliyóre de asé, zibá uggúa step loil, onora deikkó, take Borma mulukor mosolaré hál goríbolla, ar dháwattu Sinaré komzor goríbolla. Zibá uggúa step loil, íba to nakam ói giyói, onora deikkó. Te ehón hóbor yiánor maze hoódde, onora gólile dekíba, 20 tarík, 3 mac, 2021. Óile goto haillar hóbor yián. Eçé hoódde hondilla, Arkanor Mog bagi adde Cíng Lenakain Appui. Mog bagi adde Cíng Lenakain Appure de asé, Amerikaye modot goríbolla buliyóre de asé, seizing gorér, en hoódde step loiyé. Take Arkanor maze de asé, Koladhain meeting asé, endilla de asé, zin Cinar de asé, dhoóñr dhoóñr giya ókkol, factory ókkol asé, inor de asé, yani, kobza goríyóre Cinaré norom gorí fare fán, ar Borma mulukor maze zin hálot ókkol soler, inor de asé hál gorí fare fán, hásaton democracy, federal democracy aní fare fán. In goríbolla de asé, Mog bagiré adde Cíng Lenakain Appui ítarar de asé modot goríbolla buliyóre seizing gorér, step loiyé en hoódde. Buzónne? Tóile mor báiyain, age zaiyóre hálot hondilla hoóde yián de asé, óiyale buzí faijjum. Hóbora hóbori zodi endilla sóiyi uçí aiyé dé óile onoráre zanaibálla kucíc goijjum. Dua gorí mor báiyain. Toi onorá yó zará Burmese buzó, eçé góliyóre soó, aró bout lamba gorí hoiyé, añí onoráre baiththá gorí hoiyé dé. Allah háir gorók, incáallah, biiznillah, añárar Ruáingga ókkolor, yani, mosólagan, Ruáingga ókkol hók loiyóre oinno koumor dhoilla Arkanor zominor maze zaiyóre azadi zindigi gorí fariban, bosobas gorí fariban. Añárattú Ruáingga koumottú eddúr laadde mor báiyain. Te añára hámica yián lla kucíc goijjum. Ar dháwattu Ruáingga koumore goijjé dé zulumor bodola loibolla de, zalem ókkole hók hári loiyé dé yián wafes loibolla añára nize bade musolman hísabe Allah de Allah nobiye hoiyé dé torikar uore aiyóre Modinar maze, moidanor maze lamiyóre kucíc goijjum. Zeno añárar hók añára faifán, Ruáingga koume faifán. Aiyér dé Ruáinggar nosol nosol Arkanor zominor maze azadi zindigi gorí fariban añára kucíc goijjum Allar modot loi. Ar dháwattu duniyar lomo zin Ruáinggar murubbi ókkole zendilla de asé, lobi goríyóre duniyar loi de asé, Ruáinggar hók loibolla buli kucíc gorér, yiánor maze Allah de asé kamiyab goráibolla añára onorá bekkúne mili dua goijjum. Ar zeddúr fari nize bade kucíc goijjum. Wa jazakumullah khair. Allah añára bekkúnore kamiyab gorók, fura Ruáingga koumor azadi dilok, fura Ruáingga koumore de asé kamiyab gorók Allah, incáallah, biiznillah, añára báinde dua goijjum. Foila cúrur maze bisar sai hoódde yián Ruáingga zuban uddá no. Ruáingga zubanor maze insáf sai hoódde. Bisar sai hoódde Ruáingga zuban uddá no. Ami zendilla bok, tará bisar sai hoók, bisar soók na. Te yiánor mutaallik kessú hoó foredde, endilla óile mottú ki hoó foredde hoó né? Kempor maze 10-12 lak manúic ekkánor maze thelaiya. Buzóne? Ende dhak maille yó de asé 8-10 házar maincé fúne. Ekzon duizon no, eggúa duizon no, 8-10 házar maincé fúne eggúa dhak maille. Tóile moto hoggúa dhakaiti aiyóre de asé maincóre endilla gorí kotol gorí zaigói faredde. Ebbe hom maze beci óile, becittú beci noóile 10 zon óitará. Tuáñra 8-10 házar maincór bútore e duwá sairgúa maincé aiyóre tuáñrare endilla gorí mari zaigói faredde, yián hosúri dhakaitor no to. Yián dhakaitor no to. Yián hosúri onorár. Hái háiyóre luçí táikko dé, buzóne, hítarar hosúri iín. Rastar maze neeliyóre aró bisar sai, boda sai hoódde córom no goré. E córom nái tuáñrattú. E córom nái. Bisar sai hare hoódde. Mamala iín aijjó ódde né? Hé? Aijja beci deri óito né, mamala hotá lagói tile héçe de asé, mamala iín óiye dé. Iín aijja mamala né. Atikká óile hoódde, atikká óile tán no óiye dé hoitám. Iín fottí din óiye dé mamala iín. Iínoré tuáñrattú rukíbolla buli ere honókkan bondobos gorá no foittó. Dhak maille yó de 8-10 házar manúic dolo. Dola gorí fare de hotá. Dhakaiti iín zai fare né? Ek hoó zai. Rastar maze neeliyóre bisar sai, bisar sai. Yar age bisar saile din híinor boda hone diyé. Ek házar bisar, rastar maze neeliyóre bisar sai, bisar sai gorédde. Bisar sai bodolar maze boda hone diyé tuáñrare. Auzubillahi minash shaitan. Enkán háiya córom nái de hotá ya, namorot hotá inde, inde beçain de no hoibo hotá in. Hattú bisar sódde. Kiyór bisar? Auzubillahi minash shaitan. Dui sair zon manúic aiyóre tuáñrare kotol gorí zai faredde, endilla 8-10 házar maincór bútore. Te tuáñra namorot hó, beçain tuáñra, ator hano findi, cári findi berai góror bútore boi táko goi. Buijjó né? Ebbere cúkke Allar nam uddá hoibar lagi tuáñra ar hattú bisar ódde eçé. Yar age 1000 moto bisar saila de tuáñra hone diye bisar bodola boda hone diye. Dil de asé no hone kiya? Walla hotá beci dhoóñr dhoóñr hoito mone hoór ni, maincór hálot dekíyore ei kempor, ei refugee inor de asé, ebbere sáf gorí zomir uddá mori giyé goi. Manúic inor ebbere ki hoiyum eçé, din Islamottú de beci dur ói giyé goi. Baade yó insaniyotor bútore uddá no manúic in. Hone bisar saito, hone bisar goitto tuáñrar, hone insaf goitto. Rohingya zuban uddá háraibar lagi tuáñra. Ar hodin mazé Rohingya añzi zaibo, tuáñra lage né eçé bekkún. Auzubillahi minash shaitan. Tuáñrar dua gorá no zaibo. Ar eçé bisar sai, bisar sai gorí guzori fari de rasta rasta honikka bisar bodola boda no dibo honikka, buijjó né? Auzubillahi minash shaitan. No hoó de hotá hoó de. Maundor Nappura hoó de, Nappura fara yián or maze de asé, Mog bagi e party ye Rohingya ókkolore sweet inject gora cúru goijjé. Maundor Nappura maze Mog bagi e party ye Rohingya ókkolore de asé sweet inject gorer. Nizottú legedde tarik óilde Marcor 18 tarik 2021. Arkanor Maundor uttore Nappura hoó de, Nappura fara óuzor maze Yamani óilde goto hailla 17 tarikor din, 17 tarikor dinor hóbor eriya, 17 tarikor hóbor. 17 tarikor din óilde, e decor maze táke de Rohingya ókkolore de asé Mog bagi e party ye de asé sweet inject goribo. Sweet inject goribo de íba de asé, yar age military hókumote zendilla ponzan loiyóre, zendilla cokol loiyóre goijjíl military hókumote, óde óde hé mozin. E torika híba loiyóre de asé, Mog bagi hátiyar dóijje de e party ókkole Rohingya ókkolore de asé sweet inject goribo. Fúañti fúañti foto yó maribo, en hoiyóre zanai giyé en hoór. Yar nizottú legedde Mog bagi e party r torfóttu Nappura maze zin de asé óucor rum ókkol banai dil. Ítara diyóre bóle coting goríyore hóbor zanai diyé, agottú goríyore hóbor zanai diyé Rohingya ókkolore. Ki hoiyé de? Hoódde aiyédde hailla lóti cúru goríyore Rohingya ókkolore de asé, Mog bagi ókkolore de asé, sweet inject goribo, goribo de íba, sweet inject goribo de íba, yar age de asé, military hókumote zendilla ponzan loiyóre goijjíl, ze cokol loiyóre goijjíl, hé cokol loiyóre, hé torika híba loiyóre de asé, Mog bagi yó Rohingya ókkolore sweet inject goribo. Ar goribo de eçé de asé, Mog bagi ókkole de asé, Indonesia seying ókkol goijjíl de yar age, ei Indonesia seying mozin goribo de. Buijjó né? Hé mozin de asé goribo, manúic hozon asé in gonibo, de asé héçe Mog bagi ULA de e party r de asé, óucure baingot zin asé, ítara tazing mari dibo. Héçe de asé tazing ókkol maribo, ar de asé héçe dórmo hono leká no táibo. Dórmo, ki dórmo yián no lekibo, lumiyo zaga maze de asé musolman hoiyóre lekibo. Lumiyo zaga maze musolman hoiyóre lekibo, en hoiyóre, e Mog bagir fúañti ham gorédde uggúa zimmadare, íbar hefazot olla buliyóre nam no hoó, íba ye de asé, e media íbare hoói diyé en hoór. Buzón né mor báiyain? Tóile eçé nizottú aró lamba gorí leikké mor báiyain. Maiyafuaindóre bóle burká fintó no de. Maiyafuaindóre burká fintó no de, yakkán, yar baade íba, añára Rohingya ókkol musolman hísabe, musolmanor íba de asé, Romzan Córifor mac. Te Mog bagi ókkole de asé, Romzan Córifor uddá mani kodor no goré, ítarattú Romzan baade gorón accíl, ar noóile ruzar age gorón accíl. Hoóde ítara Romzan macor maze ekkán musolmanor hoóde ekkán dhoóñr mac, ruzar mac, yiánor uddá tará dam no de. Mac yiánor maze aníyore de asé, musolmanor de asé, ítara Rohingya ókkolore sweet inject gorér, yáni Romzan Córifor uddá kodor no goré en hoódde. Buzón né? Te maiyafuaindóre de asé, burká turká gat dito no de bóle. Te ar beci lamba gorí leikké mor báiyain, onora fori saile buzí faribá. Tóile eçé añára onoráttu ekkán hóbor, mani ekkán hotá ba hóbor de ki zano ni? Zará yar age hoilá wa Mog bagi ókkole hoóde Rohingya ókkolore hók dibo, Mog bagi de asé siyasot beci buzé, Mog bagi powerful, wagaira wagaira zin tarif ókkol goijjíla, boma goijjíla, bazi ókkole en hóbor de rainde goijjó. Onora hoiyé de hotá hoiyé dibo. Tóile onoráttu ba hóbor de ki zano ni? Ehón Mog bagi ókkole sweet inject goribo de íba hon torika loi goribo, hon cokole goribo hoór, eçé leikké. Añí yar age onorare hoi di. Yar age military hókumote zendilla cokol loi goijjíl, ze torika loi goijjíl, óde óde torika híba loi, óde óde mane to hé kanun mozin Mog bagi yó sweet inject gorédde. Eçé aró yar age military hókumote zeddúr no goré, héddur goré ítara. Maiyafuaindóre, Rohingyar maiyafuaindóre burká uddá gat dito no de hoódde. Hotá buijjó né? Ar Romzan Córifor uddá izzot kodor no gorér ítara. Buijjó né? Éilla gorí ere ítara e torika híba loiyóre sweet inject gorédde. Tóile abar buzá foredde bazi ókkol. Mog bagi hók dibo Rohingyare, Rohingya hoi mani loibo Rohingya. Wagaira wagaira zin onora koumore de asé advice ókkol dór bazi ókkol. Fúno abar Mog bagir hóbor. Yar age militari hókumot táite kanun zibá banail, íin ó zodi Moge banaiyé dé. Min Aung Hlaing or fúañti parliament or maze boi dé onora hoi bero, nam dóra no forer, anikka Mog ókkol. Buijjó né? Ítara beci deri óite kucíc gorí Rohingya raijjo eddur foóñsa félai dé bazi ókkol, buijjó né? Dul lamba gorí hoi féla no sair. Tóile eçe Rohingya koumore Arkanor zominor maze de asé, Rohingya hoiyóre hono Moge hók no dibo, militari hókumote hók no dibo. Buijjó né mor báiyain? Iín hóbora hóbori soónor mani, iín tará ki goríbo, ki no goríbo, híin de asé añára fúniyóre, buzíyóre, ettú ibirot ókkol hásil gorí, Rohingya koumottú hók olla buli ki gorá foribó de? Rohingya koum gulamittú azad óibolla buli ki gorá foribó de? Zinis anattú rasta yían ektiyar gorá foribó de. Rasta yían ektiyar gorá foribó de, bazi ókkol, buijjó né? Mog bagiye hók dibo, militari hókumot hók dibo, uite hók dibo, iín no. Duniyai hók loi dibo de hodin misá hotá, bilkul misá hotá. Zar hók tattú fúndiyóre lowa foribó de, bazi ókkol, añí yar age 1000 motor uore hoiyí onorare. Zominor hók hún sára no fa. Buijjó né? Tiañ foicá maile, hórat maile tuáñra hók dibo, hórat dibo. Hána maile hána dibo. Fosor maile dibo. Lekin zominor hók de na asé, yían honikkiye honikkare ende no de, bazi ókkol. Yían fúndiyóre lowa fore de. Ar honikkiye fúndiyóre loiyó no dibo. Zar zomin, zattú hók lager, ítarattú, koum íbattú fúndiyóre zominor hók adai gorá foribó de, hásil gorá foribó de, bazi, buijjó né bazi ókkol? Etolla hámica hoi de, mor báiyain, añára Rohingya koum musolman hísabe, añáralla ebbe rasta ebbe kúla, ebbe kiliyar. Buijjó né mor báiyain? Yían lamba gorí hoibálla no sair, moidanor maze asé, dekón onora, hámica ducmon ókkol loi fait gorí de. Onora ítarar loi join ói nizor hók olla buli juddo jihad goró goi, ó Rohingya koum. Toi gulamittú azad óile óiba de, ar noile honikkiye onorare sal siri no dibo. Zebor bútore aniyóre hók golai no dibo, zominor hók no dibo, bazi ókkol, buijjó né? Allah bekkúnore hók hán buzíyóre hók hán goríbolla toufik ata gorí douk. Allah Rohingya koumore de asé hedayet gorouk, bazi.